Hal ini satu hal yang sangat berat, khususnya menghadapi Indonesia dan tantangan keamanan di kawasan internal strategis kita dalam rangka kontribusi nyata antara hubungan kedua negara. これより日インドネシア外務防衛4大臣による共同 Tahanan Jepang bersama kami berdua, Menteri Luar Negeri Indonesia dan juga mencapai satu target yang tentunya mempunyai manfaat antara kedua negara. インド太平洋地域の安全保障環境が厳しさを増していく中、自由で開かれたインド太平洋 FOIP の実現に向けてグローバルサウスおよび ASEAN の有力国でありますインドネシアと真っ先に 2+2 を開催できたこと、時期にかなったものだと考えております。国際的な安全保障環境が一層厳しさを増していく中、さまざまな課題に取り組んでいく上で、我が国は ASEAN との安全保障、防衛分野における協力を非常に重視しています。とりわけ ASEAN の防衛面の取り組みを一貫して主導してきたインドネシアとの協力は、我が国のみならず地域全体の平和と安定、繁栄に資するものであると考えています。During our discussion, we exchanged views on our respective foreign and security policies, as well as regional and global issues of common interest. Indonesia and Japan remain firmly committed to advancing our strategic comprehensive partnership and to foster closer cooperation that contributes to peace, stability and prosperity in the region and beyond. And we also aim to deepen our bilateral defense and security collaboration, including through development cooperation and official security assistance. In the maritime sector, Indonesia also seeks to expand cooperation aimed at strengthening our national capacity and capabilities in support of our maritime development agenda, and also finding ways and means to increase the prosperity in this area.